Канаш хулинчи 3 ҫултан аслӑрах пур пепке те шкул умӗнхи пӗлӳ илӗ. Унччен ҫивӗч пулнӑ ыйтӑва 300 вырӑнлӑх ҫӗнӗ ача сачӗ хута кайнӑ май татса парӗҫ. Ӑна паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Канашра 22 ҫул хушшинче тинех пӗртен-пӗр ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫакна хула ҫыннисем ним кӗтмен пек кӗтнӗ тейӗн. Шӑпах Канашӑн ҫак районӗнче юлашки ҫулсенче ҫӗнӗ ҫуртсем сахал мар хӑпартнӑ. Пурӑнакансен йышӗнчен ҫамрӑк ҫемьесем вара ытларах. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, патшалӑх малашне те хӑйӗн тивӗҫсене пурнӑҫласа пырӗ. Татах ҫӗнӗ ача-пӑча сачӗсем ҫӗклӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче вӗсенче черетсем юлмӗҫ, ҫирӗплетрӗ вӑл. Садик нумай енлӗ. Кунта ачасене пурӗ 15 ушкӑна уйӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах икӗ ушкӑнӗ сывлӑх енчен хавшаккисене валли. Ашшӗ-амӑшӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ уншӑн. Тахҫантанпах кӗтнӗ ҫак садик уҫӑласса. Пурте савӑнса килеҫҫӗ. Ҫамрӑк специалистсем ӗҫлеме килеҫҫӗ. Питӗ нумай, пурте пултаруллӑ, маттур. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартсах тӑраҫҫӗ, питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасемпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн учреждени 292 ачана йышӑнма пултарать. Вӗсене валли вара пур условисене те туса пама тӑрӑшнӑ. Кунтах занятисенчен ывӑнсан выртса канмалли, ҫырмалли пӳлӗм, ятарлӑ юрӑ-кӗвӗ шӑратса физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли залсем, столовӑй, медицина кабинечӗ тата ытти те. Анчах шӑпӑрланшӑн чи ачашлантаракан вырӑн – бассейн. Пурӗ проекта пурнӑҫлама патшалӑхран 120 миллион тенке яхӑн тӑкакланӑ. Пӗтӗмпе вара Канаш хулинче садик черечӗсем 2015-мӗш ҫулта пӗтмелле. Держите тоже. Ленту разрежу я сейчас вам своей руки. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ енӗпе тепӗр утӑм малалла Патӑрьел районӗ турӗ. Тутар Сӑкӑт ялӗнче ҫӗнӗлле шкул хута кайрӗ. Ачисем кунта яланхилле йӑла-йӗркепе сентябрӗн пӗрремӗшӗнче те мар, паян ҫеҫ вӗренме куҫнӑ. Сӑкӑтра пурӑнакансем вара ҫакӑн пек ҫурта 40 ҫула яхӑн кӗтнӗ. 20 ҫул каялла та проект хута каяйман, стройка ӗҫӗсене чарса лартнӑ. Паянхи куна ҫак ҫурта 10 уйӑхра вӗҫленӗ. Республика шайӗнче ӗҫсене илетпӗр пулсассӑн, йывӑрлӑха пӑхмасӑрах эпир хамӑр республика бюджетӗнчен социаллӑ объектсене пӑхнӑ пулсассӑн хута ямашкӑн строительство ӗҫӗсене туса пӗтерсе эпир паянхи куна каласшӑн вӑл ӗҫсене туса пыратпӑр. Сӑмахпа калани анчах мар, ӗҫпе ҫирӗплетсе пыратпӑр. Пурӗ ҫак пӗлӳ ҫурчӗ 240 вырӑнлӑ. Паянхи куна кунта 174 ача вӗренет. Пӗтӗмпе шкула хӑпартма 140 миллион тенке яхӑн тӑкакланӑ. Шкул лаптӑкӗ сахалтан та 3000 ҫурӑ тӑваткал метр йышӑнать. Ҫавна май кунта спорт енӗпе, ытти енсемпе аталантарма ятарлӑ пӳлӗмсем, лаптӑксем уйӑрма вырӑн ҫителӗклӗ. Калӑпӑр, шкул ҫумӗнче хоккейпа хатӗрленмелли ятарлӑ лаптӑк вырнаҫӗ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.